Hi guys, welcome back to another video. Aru guys, apni khan kina ase? Apni khan bhal hoise le moi bi bishi bhal ase. Aru guys, apni khan moi ke koi thake na, apni to kila kam te hoile bi success nohobo. Enai comment kori thake, hoi success nohobo. Hoile bi YouTube te video bona to moi khushi pai de, etu karne YouTube to nacharibo. YouTube te to upload hi kori thakibo, video to bonai thakibo, any faltu hoile bi video to upload kori thakibo. Etu karne apni khan bi please moi ke support kori thakibi. Aru moi jai kena Dimapur te poa to ghor te kam hua karne wapas ahi jaise. Kile ane moi la bank account khan bi complete hua nai, etu karne aji moi bank te jabole ase, form fill up ki ki kori kena na, moi la ATM ki ki khan bi renew kori bole ase, etu karne wapas hi ghurai kena ahi jaise. Kaka zancho, is that, is there? Nu dile to bela. Hello, Deza. Hello. I'm playing, Deza. I'm playing. My name is Nzancho. My name is Sandanda. Please subscribe, Deza. Bacha khan la life hi bhal ase na, sabi na, iman bhal para khili ase de. Moi bi bacha hoise le kiman bhal ase oh. Dangor hoi kena na, ki ki saman khai kena ulta hoi jaise na jane. Le guys, moi etia uthi kena ase na, etu karne moi wash up kori lobo. Wash up kora piche te kotha koribo de. Aro wash up kori kena ekbar bank te jabo. Kiba ekta kam hua karne na. Okay guys, to piche te log koribo. Etia to moi wash up koribole time hoi jaise. Guys, aji to moi bank te jabole ase, etu karne moi la passport bi lagai dise aro yate signature koribo. Aro etu piche te bank te jai kena koribo. Hoile bank bi bishi jhamel ase de. Last time bi bonaise hoile bi etia bi bonabole koi ase, upai nai. Mbudi ba to ka chang zo ka. Cha ji ya, cha ji ya. Cho, atsa nani to ka cho. Cho. Ya. Cho, nani so sa ka ma ro ka to. Cho, atsa nani pia tang cha ji ya shi. Iman hala kore ase. O chonsing api. Kula. Sa, sa kula. Lu. Chala life hi mocha ase de. Cha ji ya ka, cha ji ya. Chan che zon la cha ji ya ka to. Cha khabi de. Khalo chonsing sing api sa meng khela khela na cha ji ya mo ji. Rolo. Ani ralo. Yalo. Chachi sini ralo. Lo. Ya, ya, bie. Ya, hi guys, is ya. Hello guys, is please subscribe, is please subscribe. Please subscribe, is ra, thik ase. Okay guys, apni khan bi sabi, moi la Charlie de moi bhal para ghumai ase. Charlie. Charlie. Wah. Tor mere daga. Chalo. Chalo, ipak friend kena. Chang kisa chalo. Jam koribo koi ase. Jam koribi, jam koribi. Jam, jam. Oh. Eneka chang jam so. Ana, ana video ni ki ki daminge. Iti bi absta kana jam, jam, jam. Wow, good girl. Lo, eneka lo chang jam, jam so. Jam, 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 jam. Bacha lote khila bi ekdam moja ase na, etu karne ini kaka zan cho lote time pass khili ase. Na kaka na, please subscribe to so. Please subscribe to my Aporo Wife ke channel de so. So ko to. Khali tai 3 sal ase na, etu karne kobo na pare, etu karne I'm so sorry guys. Ketia tai 5, 6 years hobo, etu piche te bhal para vlog koribo de. Nanang. Kenji face ka to. A B C D E F G H N chaka nivomo. A B C D E F G H N chaka nivomo. Ji kheshi ka to. Ar nishi ka ji. Moi tu ke sikhaise ne A B C D E F G. Etu kuri kena dikhai dibi to. Cho. Aji kali tu Nagamese para kotha koribo de. Ai mi na yo. Tu khai loi de. Okay guys, aji moi plan kuri thaka toh flop hoi jaise. Kile ane moi aji bank te jabo thakise na. Hoile bi pani gira karne jabo para nai. To karne kali jabo. Etia toh olop bhat khabo aru rati bi hoi jaise. Aru guys, ami khan la kitchen toh etu ase, apni khan bi sai lobi. Etia toh bhat khabo, ki sabji banai na ase oh. Wah. Wah. Ma mucha. Okay guys, so aji moi la vlog toh yate para khatam hua ase. To apni khan sai kena khushi paise hoile morom para like kuribi, subscribe kuribi, aro comment section te janai dibi apni khan khushi napaise hoile ki karne khushi pa nai, etu comment section te para janai dibi de. To next time moi improve kuribole koshish kuribo. Aro moi la asol ghor toh upor te ase de, hoile bi yate toh eni aunty khan la ghor ase, aro yate para vlog banaise hoile highway osor te hoa karne eni gari berai thake na, etu karne awaz bi bishi olai, etu karne sorry for the disturbance. And aji moi la vlog te yate para khatam hoa ase. So thank you so much for watching my video, and please don't forget to like, share and subscribe. Peace out.